Ama idu ason grohon gojjon, te durottun hayottun je somosto attiyo sojon je durotte eccho, tumiyo tomar subide moto boi jogoi, ami onusthanan ecche arombo guribo. Ecche onusthananotte bhante, di din no hoile ma ena hoide tar ekkan monor akankha agede, protti bojor bhante daire ani ani, te Buddho murti dan guribo, songho dan guribo, ostobosthan dan guribo, pindo dan guribo, tar pore hi nang hoide nana babotte daniyo jinis dan guribo, se somare hi nang hoide Mohamongol Sutro sunibo. Ar ecche onusthananor maddhome bhante tara ashirbad prarthona gottonne toma idu, tara paribarik jibon, samajik jibon, bektigoto jibon, ar Nobel Babor bile sagoriyo bej din bej nei bhante. Te jate pensionot jeinei je suge santiye, hi nang hoide tar pensionot hi hon ekka dole heje pare para, dan dokkina guri pare para, Buddho disat guri lagot thene bhante dan sil bhabona gurinei jibonan hadi je para, se ashirbadtan prarthona guri gotton bhante. Tomar se, ar puroguno nagi bhante ekhono sagori nei, tarayo jate sagori peinei, tarayo bektigoto jibon suge santiye hade paron para, se ashirbadtano prarthona gotton. Thik age, debo manuyor hito suk mongol kamona gurinei, ihokal porokalore bicchej gurinei, kormo, kormo pholore bicchej gurinei, ega mone ega chitte, huji mone sroddha gurinei, Nobel Lama ecche bhante daire gorot dagi aninei ani Buddho murti dan gorer, songho dan gorer, osto poriskar dan gorer, pindo dan gorer, ar Buddher mukho nissito bani sunibo, Poritran Sutro sunibo, ar se porendi bhante daire pindo dan guribo. Ar ta somare somare amiyo ta idu hi nang hoide punno bhag lobar lai ecchei, te durottun hayottun ecchon, attiyo sojon getiborgo ecchon. Te onusthanan arombo guribar agedi prothome sei Mohakarunik Tothagoto Bhogoban Buddhore di at juri bondona gorongor. Sei porendi porinirbanito porom pujjo, pujjo Bonobhantereyo mui soron gurinei, idu tulinei bondona gorongor. Ar ei je onuttor punnokhetro bhikkhu songhor moddhe bego dangor bhante amar bekkunor hi nang hoide porichito, Proggalongkar Mohasthobir bhante, sei somare, hi nang hoide, Sorojagat Mohasthobir bhante, tarpor Sason Rokkit Mohasthobir bhante, Brahmadatta Mohasthobir bhante, soho onnanno bhante songho jidukko agon, tarare bekkunore mui huji mone sroddha guri noto sire bondona janeinei onusthanan arombo gorongor. Ar bekkune somane hobong, keu thela peli guri no hobong. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Pacchaya unasapicca pamādena kataṃ bhante sabbadosaṃ khamantu me. Tesu katañjali kammassanāno bhāvena sabbadā ajjhattika ca bahiddhā rogā saññā vuḍḍhī viddhā Atthisa kammakarana pañcavīsati bherava soḷasa upaddava cāpi dantaṃ dosa asattha ca pañca verāni cattāro apāyā ca āyāpi ca appassa iti sabbe te vinassantu asesato. Icchitaṃ patthitaṃ cāpi khippameva samijjhantu. Dīghañca hotu me āyu saṃsāre sabbajātisu saṃsāre saṃsaranto ca labhitvā lokiyaṃ sukhaṃ na ciraṃ laddhānaṃ nibbānaṃ apunissaṃ. Bekkunor mongolotte ashirbad guribatte hojoli gorong. Sādhu, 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 icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappo channappannaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ sabbameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappo munijjotiraso yathāti. Sabbītiyo vivajjantu sogo rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Āyu ārogya sampatti sagga sampattimeva ca atho pi nibbāna sampatti iminā te samijjhatūti. Sādhu, sādhu, sādhu. Panchashil prarthona goro. Saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Dutiyampi saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Tatiyampi saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Āma bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. A bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, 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 imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. To ei sutro sunibar age, tahole ijukkon monor kaj goro, sriti bhabona, moitri gun soron gori, moitri bhabona. Tumi je uddesho gurinei, je asha akankha loi, Onuttor Punyokhettro Bhikkhu Songho toma basat pang guri aninei mohan dano joggo sompadon goror, ei punyer darai ebong tomaro ei moitri bhabonar kormor darai jate tumi byokti jibon, poribar jibon, somaj totha jatiyo bekkune sugi oi paro ebong toma loge biswo prani dikke no dikke poran bola bekkun sugi odok, idikke gurinei kichukkon bhabona goro, sokkun bondo guri, aillo uju guri suru goro. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sādhu, sādhu, sādhu. Vipatti paṭibāhāya sabbasampatti siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbaroga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya, sabbadunnimittaṃ vināsāya, sabbapāpamāro vināsāya, sabbagahadoso vināsāya, sabba amaṅgalañca vināsāya, bhave dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ ujuṃ karitvāna parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho vipatti paṭibāhāya sabbasampatti siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbaroga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya sabbadunnimittaṃ vināsāya sabbapāpamāro vināsāya sabbagahadoso vināsāya sabba amaṅgalañca vināsāya, bhave dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ ujuṃ karitvāna parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho vipatti paṭibāhāya sabbasampatti siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbaroga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya sabbadunnimittaṃ vināsāya sabbapāpamāro vināsāya sabbagahadoso vināsāya sabba amaṅgalañca vināsāya, bhave dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ ujuṃ karitvāna parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Debomani totha বিশ্বের সকল প্রাণী। Icche upasika, upasok, nobiloba, nobiloma, nij gorot paribarik hito suk mongol, attiyo para protibesi hito suk mongol, bekkunor hito suk mongol. Je mohapunno joggo ayojon gocche, sei punno joggo daniyoni utsorgo guribar ekkendi sutro sunibatte prarthona gurila, tomar prarthona onujayi Mohan Bhikkhu Songho hono moitrigoto chitto loi sutro pat guri dibo. Bekkune Buddher proti, dhormer proti ebong songher proti ogadho bhokti shraddha loi moitrigoto chitto loi sutro srobon goro. Ei poritran sutro punno shoktir probhabe bekkunor joy ok, mongol ok, apod bipod, ontoray upodrob duribhut ok, ihokal sukhomoy ok, porokal sukhomoy ok, enekken udit gurinei sutro hoidir. Prottekti sutro sej ole, sutro sunile je punno oi, phol oi, mongol oi, bekkune ek sure ek tale sadhubader sohit sutro sunne punno ani onumodon guri loyo. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Paritta dhammassavanakālo ayaṃ bhadantāti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā vevattha sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, Yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivareyya attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ dvārasahi cintayuṃ so sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā kaṇṭhāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu me te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Indādibhi upavātebhi devehi rakkhitaṃ karaṃ, yakkhacorādisandhiyā kātabbaṃ vihiṃsakaṃ, dānasīlādidhammehi surāmataṃ sukhasampabhaṃ, bhummakaṃ lokanāthena vāsitaṃ jayamaṅgalaṃ, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena rakkhentu, visesena rakkhentu, gummena rakkhentu, devena rakkhentu, indena rakkhentu, brahmena rakkhentu, supaṇṇena rakkhentu, nāgena rakkhentu, gandhabbena rakkhentu, pubbadisena rakkhentu, aggidisena rakkhentu, Dakkhina disena rakkhentu, niratti disena rakkhentu, pacchima disena rakkhentu, bayappa disena rakkhentu, uttora disena rakkhentu, isanna disena rakkhentu, bhumi disena rakkhentu, akasa disena rakkhentu, sabba disena rakkhentu. Appamiyo Buddho, appamiyo Dhammo, appamiyo Sangho, yata yata badako va, yata yata dipadako va, yata yata saduppado va, yata yata bauppado va, pada bandhang, uru bandhang, jangha bandhang, hadaya bandhang, danta bandhang, mukha bandhang, cakkhu bandhang, sota bandhang, ghana bandhang, jibba bandhang, kaya bandhang, sisa bandhang. Namo Buddhassa, namo Dhammassa, namo Sanghassa. Sakala loka dhatu mata pitu Buddha rakkhentu katang. Sakala loka dhatu mata pitu Dhamma rakkhentu katang. Sakala loka dhatu mata pitu Sangha rakkhentu katang. Ratting va diva va sadatang rakkhantu devata. Imang bhumi parittassānubhāvena. Imasming tumhāka loke, imasming tumhākaṃ sarīre. Ye keci rogā, ye keci upaddavā, sabbe bhayā vinassantu, viddhaṃsentu nibbāpentu ti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbada. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhaya sabba roga sabba antaraya sabba upaddava vinassantu. Etena saccavajjena hotu me te jayamaṅgalanti. Sadhu, sadhu, sadhu. Purentaṃ pāramī sabbā sabbe paccekanāyakā, sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Na jālititi jālitabhi āyuṃ issūha buddhassāmi buddhasattuṃ. Padumuttaro nāma jino sabbadhammesu cakkhumā. Ito satasahassamhi kappe upādi nāyako. Sīvalī ca mahāthero suraupajjhāyādīnaṃ. Piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamaṃ. Piyo nāgasupaṇṇānaṃ pindriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃsimo ca moci ca na vā jāliti sañjāliṃ. Ca devamanussapūjitaṃ sabbalābhā bhavantu te. Sattāhaṃ duramullohaṃ mahādukkhasamāpito. Mātā me chandadānena evamāsi sudukkitā. Kesesu sijjamānesu arahattamapāpuṇiṃ. Devanāgamanussā ca paccayānupanenti me. Padumuttaranāmañca vibhāsiṃ ca vināyakaṃ. Sampūjayiṃ pamudito paccayi visesato. Tato tesaṃ visesena kammānaṃ vipuluttamaṃ. Lābhālābhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tadādeva paṇīte mahāmattaya mahāmati. Paccayi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayā buddho gantvā revatamaddasa. Tato jetavanaṃ gantvā idadagge ṭhapesi maṃ. Revatandassanatthāya yathāyati vināyako. Tiṃsa bhikkhusahassena salokagganāyako. Lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo. Sabbalokahito satthā kittayī parisāsu maṃ. Kilesā cābhiṭhā mayaṃ bhavā sabbe samuhhatā. Nāgomabandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo. Sakkataṃ vata me āsi buddhaseṭṭhassa santikaṃ. Tisso vijjānupatto kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Paṭisambhidā catasso ca vimukkhāpi ca atthime. Sallabhiyā cāsi kataṃ kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero sīvalī jinasāvako. Uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkhantā sīlatejena dharavanto yasassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu sīvalī. Kappatthāsi buddhassa bodhimūle nisīdayi. Mārasenappamaddanto sadā rakkhantu sīvalī. Dasapāramitāpatto pabbāji jinasāsane. Gotamaṃ sakyaputtosi therena namāma sīvalī. Mahāsāvakāsi tisso puññatthero yasassino. Bhavabhoge aggalābhesu uttamaṅgena sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā, acintiyesu pasannānaṃ vipākoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tividhaṃ anurakkhantu sabbadukkhavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tividhaṃ anurakkhantu sabbabhayavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tividhaṃ anurakkhantu sabbarogavināsananti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu me te jayamaṅgalanti. Sadhu, sadhu, sadhu. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenappamaddino, bujjhitvā yepi me sattā tibhavā muttā kuttama, Ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ. Osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgantaṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā. Vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Iti tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Iti tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito. Suṇṇattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Iti tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Iti tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Iti tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Iti tena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Iti tena saccavajjena hotu me te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamattandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yena taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvacassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci na bhiyyo pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Somoyan bibesona gurinei muluk muluk paccho sutro hoi dilung. Ei poritran sutror punnor shokti tejer probhabe bekkunor suk ok mongol ok, biswabasi sugi odok. Sādhu, sādhu, hi hi dan age? Bhante, ekkana noto sire khoma sangor. Oi yo Biswa Santi Pagoda upolokke dan agon bhante, ar Buddho pujo, Sibulli pujo, Mar Bijoyo Bhanter pujo, ar Pujjo Bono Bhanter pujo yo age bhante, sini hudu guri pelung. Agon bhante. O, aro je dam aj bile sare don bhante, ar ajar bati dano age bhante. Tinbar Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ sabbañātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhāya imaṃ buddhabimbaṃ imaṃ sibulibimbaṃ imāni utu bhante bimma danang sabba deva manussanang hitattaya sukhaya. Imang Buddha bimmang sabbehi deva manussehi pujanattaya danang dema pujema. Dutiyampi mayang bhante sangho imang Buddha bimmang Sibuli bimmang Upagupta bhante bimmang sabbehi deva manussehi pujanattaya danang dema pujema. Idang me punyang anagate bodhiyanang patilabhaya samvattatu. Tatiyampi mayang bhante sangho imang Buddha bimmang imang Sibuli bimmang imang Upagupta bhante bimmang sabbehi deva manussehi pujanattaya danang dema pujema. Idang me punyang anagate bodhiyanang patilabhaya samvattatu. Tatiyampi mayang bhante sangho imang Buddha bimmang imang Sibuli bimmang imang Upagupta bhante bimmang sabbehi deva manussehi pujanattaya danang dema pujema. Idang me punyang anagate bodhiyanang patilabhaya samvattatu nibbanassa paccaya hotu. Sadhu, sadhu. Ekku songho dan. Mayang bhante sangho mayang sabba ñatinang deva manussanang sabba sattanang hitattaya sukhaya imang bhikkhang saparikkarang anuttarang bhikkhu sanghassa uddesse danang dema pujema. Dutiyampi mayang bhante sangho mayang sabba ñatinang deva manussanang sabba sattanang hitattaya sukhaya imang bhikkhang saparikkarang anuttarang bhikkhu sanghassa uddesse danang dema pujema. Tatiyampi mayang bhante sangho mayang sabba ñatinang deva manussanang sabba sattanang hitattaya sukhaya imang bhikkhang saparikkarang anuttarang bhikkhu sanghassa uddesse danang dema pujema, pujema, pujema. Sadhu, sadhu, sadhu. Kono atta parikka dan. Mayang bhante sangho idam me atta parikkara danena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccaya hotu. Dutiyampi mayang bhante sangho idam me atta parikkara danena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccaya hotu. Tatiyampi mayang bhante sangho idam me atta parikkara danena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccaya hotu. Sadhu, sadhu. Ko bibinno ei biharot tenga dan ebong pegodar uddije tenga dan. Mayang bhante sangho imang biccho santir pegodar uddesye atta danani nanabido bihar uddesye attani danani. Idang me punyang anagate bodhiyanang patilabhaya samvattatu. Dutiyampi mayang bhante sangho imang biccho santi pegoda nimmanatte nanabido bihare unnayan nimmanatte attani danani. Idang me punyang anagate bodhiyanang patilabhaya samvattatu. Tatiyampi mayang bhante sangho imang biccho santi pegoda nimmanatte atta danani. Bibida vihara nimmanatte attani danani. Idang me punyang anagate bodhiyanang patilabhaya samvattatu nibbanassa paccaya hotu. Sadhu, sadhu. Agarbatti dan. Agarbatti dan. Itipi nirodha samapattito uttahitva nisinnassa viya bhagavato arahato samma sambuddhassa imina sahassa padibena buddhang pujemi. Dutiyampi itipi nirodha samapattito uttahitva nisinnassa viya bhagavato arahato samma sambuddhassa imina sahassa padibena buddhang pujemi. Tatiyampi itipi nirodha samapattito uttahitva nisinnassa viya bhagavato arahato samma sambuddhassa imina sahassa padibena buddhang pujemi, pujemi, pujema. Sadhu, sadhu jana. Mayang bhante sangho imang kapparukkang ayusmantang bhikkhu sanghassa uddisse danang dema. Idang me punyang sabba labha patilabhaya samvattatu nibbanassa paccayo hotu. Dutiyampi mayang bhante sangho imang kapparukkang ayusmantang bhikkhu sanghassa uddisse danang dema pujema. Idang me punyang sabba labha patilabhaya samvattatu nibbanassa paccayo hotu. Tatiyampi mayang bhante sangho imang kapparukkang ayusmantang bhikkhu sanghassa uddisse danang dema pujema. Idang me punyang sabba labha patilabhaya samvattatu nibbanassa paccayo hotu. Sadhu, sadhu, sadhu. Mayang bhante sangsara kantaro sabba dukkhato mucanattaya nibbanang sacchi karanattaya kammanca kamma vipakanca sadayitva tisarana saddhing pancanga silani samadayitva mama paralokgata ñati samuhassa ca mama kalyanamittanca imani buddha bimba danani imani sibuli bimba danani imani upagutta bhante bimba danani imani sangha danani imani atta parikkara danani imani kapparukkang danani imani sahassa padipa danani imani pegodar uddisse bihar uddisse attani danani imani Buddha puja danani imani sibuli puja danani imani Bonobhante puja danani nanabido daniyo battuni ayusmanto dakkina dukkang cincitva danang dinnang tang yatha sukhang paribhunjantu. Pani dali pariba. Idang vo ñatinang hotu sukhita hontu ñatayo. Idang no ñatinang hotu sukhita hontu ñatayo. Idang no ñatinang hotu sukhita hontu ñatayo. Idang no ñatinang hotu sukhita hontu ñatayo. Unno me udakang vattha yatha ninnang pavattati. Evameva ito dinnang petanang upakappatu. Yatha vārivahā pūrā paripūrenti sāgarang. Evameva ito dinnang petanang upakappatu. Ettāvatā amhehi sambhūtaṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe manussā sabbe amanussā sabbe yakkhā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu saddhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Kudiṭṭhiyā na saṃyuñje saṅguññahaṃ sudiṭṭhiyā, pasannā lokasammatā suvaṇṇatā succāratā susaṇṭhānaṃ surūpatā ādhipacca parivārā lābhiyaṃ jātijātiyaṃ. Sallābhiyā mahātejā gambhīro sāgarūpamā sabbadhammena sekohaṃ bhāveyaṃ jātijātiyaṃ. Devā vassantu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu rājā ca lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me sīlaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna nirayassa abhisitu, hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhave bhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha. Vasundharī sakkhī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbadariddrā pamuccantu nibbānassa paccayā hotu. Sādhu, sādhu, sādhu. Ei punno onusthananot uposthit dayok dayikagunor bekkunor hito suk mongol kamona gurinei kisu dhormo upodes dibattei mui Abuso Brahmadotto Bhantere hojoli gorongor. Sei Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhore bondona, sei Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhoke bondona, sei Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhoke bondona, Porom Pujjo Sadhananda Mahasthobir Bono Bhanteke bondona, icche bekkunottun dangor bhante, Bono Bhante Sisser Songher Pradhan, Rajbon Bihare Abasik Pradhan, Sroddheyo Proggalongkar Bhantereyo bondona, sei poredi Surojogo Bhantereyo bondona, Sasonokki Bhantereyo bondona, Debananda Dharmabodhi Bhantereyo bondona, te mottun jara sigon age tarare ashirbad gorong, te upasok upasika jara bekkune ecche tarare mui ashirbad gorong, bekkune sukhi ok, mongol ok, dukko mukti nirban lab ok. Te Buddho dhormo olo gyani dhormo, pondite dhormo. Ei senate jattun Buddho gyan oi, tara dan goron, sil palai, bhabona goron, jadi madi dukko mukti nirban lab guribatte chesta goron. Senate icche ei je Nobel bap, Nobel ma, tara icche je Buddho murti dan, tarpore Upogupto dan, tarpore Sibili murti dan, Songho dan, Osto Poriskar dan, nanabidho dan gojje birat punyo obo, phol obo. Senate je hono kichu gorana, baji thakte gorile gom, morile sekke honna hudu jai, sekke dhormo punyo gurine peleyo pai, no peleyo no pai. Ei senate je hono kichu baji thakte gorana gom. Ei senate icche je kaman gojje, siyon debo monusyo begun mane sadhubad dibar, bekkun gom prosongsa obar, sidikke kaman gojje. Ei senate Buddho hoi jiye, jara dan goron, tara prosongsa patro oi, debo monusye priyo patro oi, bekkune gom pai, kus pai. Ei senate igun bekkun birat phol age. Buddho murti dan golleo birat phol age. Buddho gyan obo, lobh desh moho khoy obo, jadi madi dukko mukti nirban lab guri paribo. Tarpore thik onurup bhabe ei je Sibili murti dan ottomani jonmo jonmantore Sibili dikka lab sotkar, lab sotkar lab obo, jidu jak na keno dhoni kul uccho kulot jonmo obo, obab onoton no thebo, ei sikke guri punyo obo. Upogupto murti dan mani bibhinno ontore upodrob no thebo. Ei senate je hono kichu guri diyo, ei je mare nana ontore upodrob gurinei thele, mane dan guri no pare, sil pali no paron. Ei senette Upogupto mane ei je ei marre joi guri pare ekmatro olo Upogupto Bhante. Ei senette ei je Osuk Raja jekke te ei 84,000 ei je Bihar, tar pore 14 jekke iya gore, marer nana ontore upodrob gurine rakhon, sigun iya guri sara guri no pare. Te Upogupto Bhantere phang guri ene, te to somudro nije thai, ikko sromonre pateye Riddhiman, te jeinei phang gojjegoi gurine se Upogupto Bhante hotte, "Tui ja, mui ejongor, mui ebo no jugulai." Te tare pathei don. Te tar pore se poredi Upogupto Bhante juguleinei asonot boinei age bole. Te sekke se sromonan lumme. Te ei senate riddhi moddiyo pattokko age. Riddhi moddiyo mani karo karottun jor, karo karottun mani probol, karo karottun mridu, mani durbol sikke guri age. Ei senate Upogupto Bhante mar bijoyi, marre joi guri pare, senete gom. Ei je osto poriskar dan, jonmo jonmantore ei osto poriskar dan gurine thele, Buddhore lak pele, Buddho gyanedi sebo, Buddhottun dhormo desona sunile bekkune gom pai. Buddhore lak pana sohoj hoda noi. Edikke dan, mani dan gurine thele, sil palene thele, bhabna gurine thele, te Buddhore lak pai. Te Buddhore lak pana mani birat bhagyoban howa poribo. Buddhore lak pele manche Srotapotti, Sokridagami, Onagami noi Orohot lab guri pare. Te aro jodi ohetuk jodi oi, hetu utponno oi bole. Ei senate Buddhore lak pele, Buddhottun dhormo desona sunile, sekke jeike ok, sekke emon gom pai, ar songsar guribar iccha noi ar. Bhagwan Buddho more ekka probojjo guri de. Te Buddho sekke sebogoi, tumi se upasok jonmo jonmantore osto poriskar dan guri age kina? Jodi dan gurine thai, sale se rangul dhorine, "Ehe bhikkhu, mani mor priyo sisyo ejok," hole se dhup kapor, iya igune jebogoi, sul igune iya guri jebogoi, cinema film dikke jur gurine, ei je bhante obogo osto poriskar set soho. Mukkani, kapor chopor urine, rong kapor soho, osto poriskar set soho, jog gurine mane bhante oi jebogoi. Ei sibere hoide riddhimoy probojja. Edikke osto poriskar dan gurine no thele, ikkuno, jedikke gurine ami sromon bhikkhu oi, ko namo tassa go, Buddhang saranang gacchami go, Dhammang saranang gacchami go gurine lamba guri gora pore. Buccho? Ei senate ei je osto poriskar dan gurine thele, sen birat phol oi. Tarpore ei je songho dan, songho ortho mani Buddho, Sariputro Bhante, Moggollan Bhante hoite suru gurine ei je Upogupto Bhante, Bono Bhante, Sibuli Bhante, bekkun je Orohot, Orohot Bhante age, bekkun. Te ami ole sommoti songho hotte ai, amare sommoti don, te bekkun uddesho gurine dan gorana. Te Buddho, Sariputro Bhante, Moggollan Bhante dikke, sidikke Orohot Bhantere dan golle kottur phol obo chinta guri sa. Ei senate monusyo jonmo durlob bole, monusyo oine, manuj oine, edikke dan guri parana, ei se bele asol. Ei senate manuj oine judi bhat tat heine, aram ayas gurine, ghor tor baneine judi iya gurine thai, dan dokkina gurine, dan dokkina no gurile, ei sibere hoide Buddho gorib. Pujjo Bonobhanteyo se hoda hotte, sibere hoide gorib. Ara jara dan di pare, sil palai, bhabna goron, jodio gorib oi, tar samortho onusare dan gore, ei sibere hoide dhoni. Ei senate ei je upasok upasika, tomattun mon chitto dangor, Buddho gyan oye bole icche eto bhikkhu songhore pang gurine eto kichu dan guri parana birat punyo phol. Ei senate manuj oleo set prokar age, ki preto manob, tirjok manob, osur manob, poromatto manob. Ei senate manuj oleo ei je tirjok manob mane kukur sagol dikke, bana bhat hana gum jana, ei sibere hoide tirjok. Preto manuj, manuj une gorib, hei no pai, obab onoton thai, ei sibere hoide preto manob. Tarpore osur manob olo jormo hoide hat go benga, muk benga, he, bikolango, ei sibere hoide osur manob. Poromatto mane sreshto manob. Manuj oine Sotapatti, Sokridagami, Onagami, Orohot lab guri parle, ei sibere hoide ei je poromatto manob. Ei senate ei je edikke manuj oine edikke dan guri parana birat punno phol. Ei senette bodhisotto bolo tara poilla dan parami puron gore. Ei dan paramittun sil parami, tarpore ki khanti parami, ei sikke gurinei parami puron gurinei jai. Edikke dan guri parle jormo jormantore jen upasok icche edikke dan guri pare, tattun ikke pakka building ghor guri pajje, manchettun aro alada gurinei hei pare, ya guri pare, oni noi? Purbo jonme punyo phol. Bortomane edikke gurile poro jonme ittun bej gurinei aro dan guri paribo, boro boro building, pakka building guri paribo, gari gora ei se bohut kichu thebogoi. Sekke manuj hobak, tattun eto tenga kottun pai? He? Debota don ni tarare, joggo peye ni, joggo no pai. Jekke dan gore sil palai, sekke manje no degon. Jekke daner punyo phol jekke pai, sekke manje sondo oi. Eto tenga kottun pai, eto kichu kene guri pare? Ei sigun nijor punyo phol. Ei senette ei dan gorana punyo phole jormo jormantore tenga poisa obab onoton no thebo, bhat hana obab onoton no thebo, kapor chupor obab onoton no thebo. He, ei punyo phole, ei je chibor dan gorana punyo phole, kapor chupor obab onoton no thebo. Jormo jormantore dol, ranga sanga, dhol oine jormo lab guri paribo. Ei sekke gurine punyo phol. Ei je goti bondhoni dan gorile dirghayu oi, suis dan gorile tikkhno buddhi somponno oi, progya dan gorile, ei je blood dan gorile ba khur dan gorile progyaban oi. Jodio sigon jinis eto kichu mane mulloban noi, ei senette olpo kichu dan gorile birat phol oi. Osuk raja te sigon obosta ei khela gotton, te Buddho, te tarpore Anondo, tar bei duijone pindocharon jar. Te sigun dekhine Osuk sigon obosta elo, te juruk gurine balu loine Buddhore dan gojigoi, khub sroddha gurine. Te ma bap dutalottun dekhine lamine icche, "Ha, hi gorilo, hi gorilo?" Buddho hoide, "Na, na, na." Te jibe gojje, thigi thigi gojje. Hi? Poro jonme mui porinirban gele, te 200 bojor pore te Osuk raja obo. Buddho sasonre unnoti guribo, Buddho dhormore ujjol guribo. Sa, ekka samanyo olpo balu dan gurine. Ei senette sroddha ole asol jinis. Te tumi judi sroddha gurine judi dan gore, birat phol oi. Ar judi oneke dan gore, mani mui dan di pare, he, ei sikke mani manje gom kodok ya gurine, ohongkar gurine, boro boro onusthan, bibhinno kichu ole mui 3 lakh dan gojji, he, mui bale 5 lakh dan gojji, mui eto tenga dan gojji, mani bekkune manje ba dan guri pare. Ei sikke gurine, ohongkar gurine, nijere ya gurine dan gorile, joto kichu mane joto punyo phol obo, siddur noi. Te sikke ya gurile, se punyo pholan bhog guri hei no pai. Jodio sompotti oi, siun hei no pai. Ei senette ekjon Pocchekka Buddhore bole ekko sreshti, mane soyong hebite mane phang gojje. Gurine jedin ebogoi, sidin tar arekkan kame se sreshti ja pojje bole durot. Te sittun phirine icche, te tar bo tarare koi jiye dole dale soyong de ya goro. Te eine te Pocchekka Buddho jiye se sreshti ocche. Eine tattun moner utpotti oye. Ah, eto kichu dan hitte gorilo mui Pocchekka Buddhore? Ei Pocchekka Buddhore dan no gurine, mor je sun, iye age, kormochari age, bibhinno kichu age, tarare to dile bes guri gom olung. Ei sikke moner moddhe udoy oye bole. Te sikke udoy oine porojonme hi oye? Te porojonmeyo te sreshti oye. Sreshti oleyo gom khaddo no hai, nirma mane jibe sol sigun bole khai. Gom khaddogun hona hai? Oi kormochari gune. Tar pore taratun je rot kodi ai, gari age, gom gari no sore. Hitte? Oi je apsos gojje godi, dan dine apsos gojje. Oi banga sora jigun te bole se sreshti be sore. Oi gom gom gari be honna sore, oi ai gune tar kormochari gune sore bole. Bujcho ni? Ei senette je hono kichu dan gurine apsos gorana nei. Dan goranar songe songe moner khushi gurine thana. Sob somoy sin punyo, mane soron gurine, aro soron gurile aro bej guri punyo phol oi. Ei senette moribar agedi ei je niyom olo Burma moribar agedi bole je je punyo gore te sigun oi tar puasare lekha bajedon. bole omuk somuk idike jan dan gojje, ei jen Biswa Santi Pagoda iya gojje, tiya dan no gore ni, bibhinno biharot tiya dan gojje, bole omuk gojje, somuk gojje, songho dan gojje, sigun lekhine rakhon bole. Te moribar agedi sigunre pori pori sunai. Bole edikke ikke tui edikke ikke punyo gojje, edikke iya gojje, edikke osto sil paleye, edikke bole etobar tui bhante oye, etobar bole tui sramon oye, sigun monot gori thago. Te sikke monot gorine thele morile sorgo jai. Main olo moribar somoy mon chitto gom tha pore, dhormo proti sroddha prosonno, ta Buddho proti prosonno, dhormo proti prosonno, songho proti prosonno theine morile sorgo jai. Ei senotte tumiyo ei sob somoy je dan gore, je punyo gore, bibhinno kichu gore, te sigun sob somoy mone rakhana. Joto mone rakhibo, toto tomar pokke upokar obo. Ei senate sroddha biswas gorine je hono kichu dan gorile birat phol oi. Ei senate igun jekke je danan gojje sob somoy mone rakhana, khushi gori thana, birat punyo ye phol oye, manje oye boline edikke mui dan gori pajje, birat punyo phol. Mui jodi goru odo, sagol odo, he, edikke dan gori no pallung. Te manje kulottun, te Sotapatti, Sokridagami, Onagami oi, kukurottun noi, tar pore ei je it age, hati age, tarattun noi, jokkho age, tarattun noi, oni noi. Manjettun te orohot lab gori pare. Ei senette ami manje jonmo oye, birat phol oye, Buddho sasonore lab peye, Gautam Buddhore lab peye, Pujjo Bonobhantere lab peye, Pujjo Bonobhantere songhodan osto poriskar nanabidho dan gojje, birat phol obo. Orohot bhantegunre dan gori parle siyen birat phol oi, birat upokar oi. Ei senette age je haro suri manuj, age je gorib elo, Bonobhante iyot ek borsa theine je dan gojje, je punyo oye, ekkunu bekkune thago oye, pakka building ghor oye, bekkune puasa unnoti oye. Ei sigun joto dan goribo, joto sil palai, joto iya gore, bhabona gore, toto upokar oi, bekkune upokar oi. Bekkune motamuti haro suri manuj age bohut kichu elo. Age Dharmapur guri di je bui tui age sigun sono gurine ei Bonobhante ek borsa dhorana pore gai gai siyot drain oye, pani iya guri den sorkar, bui gore, he, sitkal, sitkaleo gore, bari jato gore. Age ekbar matto guri pare. Oni noi? Ei senette bekkune ei je puasa pijene unnoti ona, ei je Bonobhante dan gorana, ei senette toma Changmaigune jerikke unnoti oye, jerikke Buddho dhormo buji pajje, ama Marmagune ebo se dhare kase no jai, bujjo ni? Ei senette tumi nije khushi mone thago, punyo goro, ar jottur pare punyo gori ja. He, morile bana ei je punyo jebo, pap jebo, onno kichu jedo noi. Ei pakka building ghor bari, ei sei puasa ji, sigunre joto kichu iya gorok, sigun somare no jebo. Ei punyo jene tore jonmo jonmantore tore uccho kul, dhoni kul, sreshti kul, raj kul unnoti gori dibo, gyani pondit gori dibo, lega pora paribo, chagri paibar sujog gori dibo. Bekkun ki ei punyo phole. Onno kichu tomare sahajjo gori do noi. Oni noi? Ei senette je kaman gorile ekkere nirban porjonto tomare sahajjo goribo, se kaman olo ei edikke dan gorana. Ei senette dan gora pore, se poredi ei je Ponchosil pala pore, pachchan sil hono poripunno bhabe tumi sil loine ekkere nirbhul bhabe hono pobitro mone hono dan gojje birat phol oi. Ei senette debota oleyo tejoswi debota age, durbol debota age bole. Ei senette tejoswi debota ki hottun? Ei je orohot bhantegunre dan gorile, siloban bhantegunre dan gorile tejoswi oi debota moddhe. Nijettun alu bair oi, bujjo ni? Ei senette tumiyo hono je Ponchosil poripunno bhabe dan gojje, siyen birat phol obo, birat upokar ebo. Ei senette bej no gobong ar onno bhante age, tumi bekkune suk ok, mongol ok, dukko mukti nirban lab ok. Ei dhormo desona dine mui iyot ses guri dongor. Sadhubad Abuso Brahmadatta Bhantere, Buddhore ju, Dhormore ju, Songhore ju ju, sei somare pujjo Arahat Sraddheyo Bonobhantere dongor, aoj guri ju ju, ar icche punyo hulabot bego dangor bhante, Sraddheyo Proggalakar Bhantere dongor ju ju, Sraddheyo Surojot Bhantere dongor ju ju, onno onno bhantere dongor mor siddhikol hojpana, ar upasok upasika lok, Tumi icche Buddho murti dan, Sibuli murti dan, Upobuddho murti dan, Buddho pujo, Sibuli pujo, Bonobhanter pujo, Songho dan, Osto Poriskar dan, Ajar Batti dan, Kolpotoru dan, Biswo Santi, Pegodan Nirbanotte tenga dan, Poritran Sutro suninei, dhormo hoda suninei, tomar je punyo olo, ei punyo shoktir probhabe pittimit bek poran bolaun sugi odok, tomaro ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban lab ok, ei ashirbad gorongor. Upasok upasika lok, Bhogoban Buddho hoye, je sari ajjo sottore jane buje, te dhormore sine. Je dhormore jane buje sine, te Buddhore sine. Je Buddhore jane buje sine, te Buddhor sisyo bhikkhu songhore sine. Bhikkhu songhore sinine sine, bhikkhu songhor upodes onusare dan sil bhabona di punyo kormo gurinei, te jadi madi nirbanot lunge. Te upasok upasika lok, ajolanotte hi sale, sari ajjo sottobore sinana. Bhogoban Buddho hoyede, "Catu sacca vinimutto dhammo namo natthi." Ei biswo brohmandot joro ojoro joto sob dhormo age, sini bekkani sari ajjo sottor bidire. Ekkana sari ajjo sottor baire noi. Hiyanye Bhogoban Buddho nijor poriyar otit jonmo hoda idot tuli parede, se jatissor gyan, ar sorgo norok sok pele pele degede, sei dibbo sukku gyanor darai Bhogoban Buddho saide, otiteyo manuchchune sottogone gom banye hoto kormo goron, sei kormoani mono bankot joma goron. Te muri hadelle gomane iduk guri murile uji mukke jan, bojongane iduk guri murile tal mukke jan. Bottomane yo je gom banje kormo gotton, gomane iduk guri murile uji mukke jadon, bojongane iduk gurile tal mukke jadon. Bobissote yo je gomane iduk gurile murinei uji mukke jebak, bojongane iduk guri murile tal mukke jebak. Senotte Bhogoban Buddho hode, "কর্মই আমাদের জন্মদাতা, কর্মই আমাদের দুঃখদাতা, কর্মই আমাদের সুখদাতা, এমনকি কর্মই আমাদের মুক্তিদাতা।" Bek hode kormo. Kormor darai manuj keu keu norogot jai, je norogot jai norokkulo dukkani pai, je osur hule jai osur hulo dukkani pai, je preto hule jai preto hulo dukkani pai, je pusu hule jai pusu hulo dukkani pai, je mane hule jai mane hule suk dukkani pai, je debo hule jai debo hule suk dukkani pai, je Brahma hule jai Brahma hule suk dukkani pai. Jidu jonmai sidu ekkan na ekkan duk pai. Se dukkan hitte padi? Te se bohut hitte jonmo loyegoi. Te se bohut hitte jonmo loyegoi, te se onusare hitte kormo gojje. Te se kormo hitte gojje? Trishnar karone kormo gojje, lubor karone kormo gojje, ragor karone kormo gojje, ohongkaror karone kormo gojje, bijor karone kormo gojje, je hono ekkan karone te kormo gojje. Te kormo hoise trishna, lub, rag, ohongkar hottun utponno oi? Bhogoban Buddho saide, mui mor bottun utponno ode. Duniye ja holokkani mui mor bottun udede. Hiya? Ekoi Sengi nodir par. Soran bani babri bura jekke bangi humi jai oi, sekke puji pukkul par bange. Nijo buyen jani pukkuli oi, poriye buyen puji mule ole. Puji mule tun budum guri hama seng tai bai hol legi. I se pholana buyen pujjegi. Bana siddur song. Pukkulottun jani ekko budum guri polegoi, poran sigut guri udi. Ekoi Sengi nodir par, puji mule par bangile poran sigut no gore, pukkule ba par bangile hitte poran sigut gore. Siyan do mor. Siyan saj bai guri bhat khango. Siyan ode ekka alada, ekka than age, akorson age. Mor de siyan. E mor hole duniya ja lokkani udede. Mo puboi sara bojor hi ode private CEC ayo porikka dinedi uju uju pach porjonto guri nw parilo. Ta puboi private nw sige, goro gai gai puri pura sige sige porikka dinedi. Hene jibe pai golden pelo, sinde gurile gai gai uttiri udi. Ei mui morbo, morbo jodo dojadi hode Bhogoban Buddho. Mor hole asokti ejede. Te morbo huttun utpon oi? Mui bettun. Te mui be huttun utpon oi? Bhogoban Buddho hoide oggenottun. Hiya? Manuj ikko hi loi baniye? Agun, pani, madi, uer loi baniye, sok, nak, kan, muk, deho. Ei poncho indriye koti koti onubhuti, ar mono indriye koti koti sinte chetona. Ini milinei ikko manuj. Ei je hi hoide agun pani madi loi baniya sok nak kan muk deho, se agun pani madi uaror je hono ekkan sobab no bujile ami siyanore poran mone guri. Jemon ami Changmaune norasora gurile pora, satta hine do porana, porani hine satta di. Siyan Bhogoban Buddho hoide bayu dhatu goti shokti. Ei bayu dhatu no buji hine ami se poran mone guri. Ulongo sune se guru thakur bo Mohabire te pani sobab no bujine pani poran mone gore. Hindu dhormor moddhe Brahmonune onubhutir sobab no bujonar karone onubhutine tara poran mone goron. Aro Hindu ek dhoronor sadhok agonne, sadhona dhyan gotte gotte por guri ekkan alo degonnoi, sei mon chittor sei hacchekkan no bujonine tara se aloganore poran mone goron. Mane hi hoide, obijjomano bijjapiti, bijjomano obijjapiti iti obijja. Jiyan obiddoman siyan biddoman mone gore, jiyan biddoman siyan obiddoman mone gore, siyan oi obidya. Noi yan oi, oi yan noi. Se aloan poran noi, poran mone gore. Se onubhutian poran noi, poran mone gore. Boiyan poran noi, ami poran mone guri. Se hi hoide, iye, Mohabir Sundesi, te paniyan poran noi, paniyan poran mone gore. Noi yan oi, mone gore de, iyan obidya. Ei obidyar karone iyan mo poran, ibe mui. Oggyanottuno mui mor, mui mottun trishna, trishna hoite kormo. Oggyan hoite kormo porjonto dukkor somudoy sotto, jonmo lole ja ja duk pai sine dukko sotto. Ei dukko no podole hi gora poribo? Jonmo bondo gora poribo hoide Bhogoban Buddho hoide. Jonmo bondo hi gora poribo? Kormo bondo gora poribo. Kormo bondo hi gora poribo? Trishna bondo gora poribo. Trishna bondo gotte hi gora poribo? Mui more ucched guri fela poribo. Mui more ucched felade hi gora poribo? Obidya dur gora poribo. Obidya dur gotte gele bidya utponno poribo. Bidya bohu prokar bidya. Iyot olode nijo deho monor sobab pani dole dale janana bujana, mui noi, mor noi, mor poran noi, siyen dole dale upolobdhi gorana, siyen olode ei paramattik bidya. Ei paramattik bidyar darai dugottun mukto oi parede. Onno bidya loi dugottun mukto oi no pare. Ei deho monor sobab pani mui noi, mor noi, mor poran noi, onitto dukko onatta sobab bujana olode paramattik bidya. Ei paramattik bidya here utponno oi? Mon chitto jar isthir ekagro oi. Mon chitto isthir ekagro here oi? Jara bhabona goron, tara mon chitto isthir ekagro oi. Ba jar hono bhabona guri pare, je sil palai, te te bhabona guri pare. Ei sil palana, bhabona gorana, mon chitto isthir ekagro gorana, deho monor sobab pani mui noi, mor noi, mor poran noi, onitto dukko onatta sobab pani buji no buji bhabona guri guri thanai olode dukko nirodhir upai sotto, arjo ostangik margo, sil somadhi progga, jeinye bhabona puripunno oi, seinye obidyar mui mor dhongso oi. Obidyar mui mor no thele trishna utponno no oi. Trishna utponno no ole te kormo no gore. Kormo no gorile te jonmo grohon no gore. Jonmo grohon no gorile hono dukko bhog no gore. Iyen olode nirban nirod sotto. Je ei sare sottobo jane buje te dhormore sini. Te dhormore sini, te Buddhore sini. Bhogoban Buddho ei sare arjo sottobo 12 prokar dokkota orjon gurinei guri te hi hoide orohot oye, Buddho oye. Ja bhabibar lak bhappi, ja janibar lak janye, ja tiyag guribar lak tiyag gojje, ja sakkat guribar lak sakkat gojje. Ei te orohot oye, Buddho oye. Buddho oye janye guri hi hoide ostang margo obolombon gurinei nirban jiyegoi. Buddhor siccho bhante dayo, tarayo ei ostang margo obolombon gurinei sil somadhi progga, tara nirban jadon noi. O bhante, amare ekka bajje, ami nirban jong, nirban jong dira. O no bole ba, ami tomare bajje no parim. Hiya? Bhogoban Buddho amare no bajjai. Ama mono bidire lubo sinte, lubo budiyo dangor, rago budiyo dangor, ohongkaro budiyo dangor, pisum budiyo sini dangor hinei, sini hoi mara de bile abar somoy lagibo. Sella Buddho amare no bajjai. Jiye goi pele amare. Jade hoi debo na, mui tomare ei 84,000 dhormo skondo pele di jangor iye. Ini puri puri pale pale tumi mo pije pije iccho. Mui jidi luo tumi sidi luiba goi. Siyan oye jiye goi. Te ami ekke tomare hotte, o no bile ma. Amar do mono bidire agede lubo budi, rago budi, ohongkaro budi. Siyan noi hoi mara de ami eto somoy lage. Tomar mono bidire sara aro baredi agon budi. Hi? He, ole hi hoide no bile daite. Saguri bo magede. Saguri pele hobo. Bo ani do. Bo anile hobo. Nadin di do. Nadin. Ei, ekkan to ekkan. Ladi je. Te tui here nirban jeben do bile ma. Haje tui jar puri. Ami tara bajje no paribong. Te bana hoi jebonge. Ei, no bile ma. Te hi hoide tuiyo ama huju ade ade ej. Here huja debe. Ami hotte ubasok ubasika lok. Tumi nijore dan guriba. Toma hujore dan gorana sigiba. Ai baba, to ajure iyen di oi. Ai mama, to nane iyen di oi. Eri dan gurire dan gorana sigiba. Tumi nijore Ponchosil paleba. Ei toma pojane Ponchosil palana sigiba. Tumi nijore moitri rag kuttiri homeba. Toma pojane moitri rag kuttiri homana sigiba. Tumi nejere onitto bhabona ohongkar homeba, toma posa undore ei onitto bhabona ohongkar homana jibe. Tumi nejere hi hoide toma ma bap, sor suri, aju nanu, bei bono, hojpana, sipurana, duyumi, uboron, idu tunu duri. Ajibon tara di kritoggo theba. Kritoggota bosoto jiun muri jeyonnoi, tara je udij guri otte otte anjir dan dhormo guri diba, jiun baji agon tarare ade ade bhat pani habor jor daron seba jottono guriba. Ei anjir kritoggo dhormo acharon guri guri toma posan kritoggo dhormo ajeyeba. Te tumi nije suboddo acharon guriba, toma ma bap sosur hoda udiba bujiba, udiba bujiba. Suboddo dhormo acharon guri guri toma posan suboddo dhormo sigiba. Ei anjir dhormo acharon guri dhormoan sigiba de. Ei dhormo, iyan oi kormo, iyan oi bolte gele hi sotto. Ar hi hoide, nobile abo mitte, nobile mayo mitte. Hiya? Buro ode, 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 ek somoy hi obode, nobile ab, nobile ma, budum guri puriba, muri ji puriba, ar udi nw pariba ar. Sene sene siyot puji guli, siyot madi sade miji jeba. Hintu ei porjonto ja ja hi hoide, hi hoide hoda hola ham gurile, sini hi toma mono bankot joma thebogoi. Ei jini toma lore lore jebogoi. Nobeleyo, tai tara hi hoide, tara ek sob buro onei, tara dikko budum guri purinei guri, tara hi hoide muri jebakkoi, puji guli madi sade miji jebakkoi. Hintu ei bappo loi je je hoda hodon, sei iyeni hi hoide kormo ani hi recording oi thebogoi. Ei bappo loi jodi hi hoide tara sinde goronne, ama bappo hi hoide saguri guri, hoito guri saguri guri guri, amare lega pora sigeye, amare building tuli de, jaga jomin dhore de, ama to bappo hoi kritoggo thana usit, suboddo thana usit, nirongkar thana usit, siyan o kormo, bana siyan thik thebo de, une bek, ei puji guli bek jebogoi. Heyan je puji guli jebogoi, ei building an ek somoy hi hoide 300-400 bojor de guli jebogoi, ei iyen no thebogoi, hintu uboni hintu thebogoi, ja bebohar gorodde. Ar jodi tumi siyan no bujile no buji, ei sara jodi no bujile no buji, tumi jodi hode oi, ke, tui itte jonmo doj, mui jer mangso de. Ei okritoggota, obaddhota, ohongkar je posa hone acharon gotto nai, ei se kormani thebo, tara kintu guji guli, puji guli bek miji jebakkoi. Ei sajor ke bere bere gore taiyo ek somoy hi hoide, okto ole taiyo bilupto oi jabo. Hintu toma ede je gore gore je hi hoide, gola bai oi lecture der, iyen kintu thebo. Ei holani te pebogoi. Ei je ajar loi, dat bangile yo, yo, desona dette de. Senye, mui hi hoide, murji murji dat bangi pellong goi ai. Senye, ekko phone gojje. "Bhante, no sunoj? Hi? Mo ji hoide Bangalo jiyede." "O, o, o, o," gorer. Ah, tar bugor jala, indi mor dador jala. Hoda hole jilane ladi maregoi dattunore. Sulai pire gore, hoda hoi nw parong. Te jilan ulle ale kololok, kololok, kololok gurinei hakkon dhormo hoda holung. Dhormo hoda hurinei te, "Oye bhante, oye, oye hor, oye, oye." Te sadhu, sadhu, tui suk pele oye. Sajor mane duk pok. Dat bai gele mui hoi jangor. E mui do hongor, hongor. E hongotte mo kala hongotte. E anjire phangot je je hode, hode, hode jekke phangot je nw paribar. Sekke ye hi hoide kutiro olor boi thenei de. Je mo muje je tare hom, je muje tare hom. Jere boi thei nw paribar, jere sundur guri purim. Sundur guri purinei. E sekke yo microphone dhurinei. Bujje bujje ole hom. Mui hoi purele, muri gele goi, mo sijjeno hobak. Mo sijjeno hobak, ta sijjeno hobak. চলতেই থাকবে। এই তুমি এই যে পুণ্য কাম করতেই থাকবে। Goro, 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 goro. Thik age, ubasok ubasika lok, tumi bekkune eccher ei punyor darai ihokal sukhomoi hok, porokal sukhomoi hok, hono ekjon nirban lab hok, ei ashirbad dinei de mo hodan thum oi jor. Bad bagi somoyan bekkunor uddesye kichu dhormo upodes dibatte mui sroddheyo Progolal Bhantettun prarthona gorongor. Te edokkon dan kormo gora olo, ar dijon bhantettuno tumi dhormo hoda sunile. Ebabe bekkunor mongol ok, suk ok hamona gori dinei. Te hiju hobar age, Bhogoban Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhor ononto gun, tar dhormo songhor ononto gunore gobir sroddha loi bondona janang. Porom pujjo Arjo Srabok Bonobhantereyok sron gurinei gobir sroddha loi bondona nibedon gorong. Iyot Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Sangho bekkunor probojje jibon dirghosthayi ok, poripurnota lab gorok, gyan sotto labe, jadi jadi jonmo jora bedi moron dugottun mukto obar shokti lab gurinei bekkun sugi odok, ei hamona guri dongor. Ar tomar danomoy, silomoy, bhabonamoy, otit bortoman ja punyo gorila, ei punyor darai bekkunor ayu, borno, suk, bol, progga utponno ok. Ihokal suk ok, porokal suk ok, se loge muri jiye geti tomar baji thiye ge dikkenot dikke poron, tarao sugi odok, suge thadok, ebong ebabe hono ek jonmot bekkunor ogyan mukto trishna hoi gurinei ononto suk nirban santi lab ok. Ei Buddhor hoda hole je Arjo Sotto hodani eje hua oi. Te poribaro hoda holeyo je Arjo Sotto hoda, ekko byokti jibonor hoda holeyo je Arjo Sotto hoda, mila morodor hoda holeyo je Arjo Sotto hoda oi. Te Arjo Sotto do beboharigo age, paramarthigo age, orthat je sotto darai debota maneye gom ham guri guri, punyo ham guri guri, bobo bobantore sugi o paron, sugi de paron. Iyeni olode beboharik Arjo Sotto. Tar je hamani gorle, je gyan sotto lab gorle, jonmo thum oi jai. Sei gyan sotto ba dhormo ine hoide paramarthik Arjo Sotto. Te hono hono bhante honde, mui dhormo hoda no hom, no janong, mui hi hoi, manjo hoda, songsaro hoda honge, sidik guri hon de. De asole ei manjo hoda ho, debota Brahma, emonki bhut pret, je hoda hodong sat, je sini dhormo hoda oi. Te mane Tripidokottun Binoy hoda, Sutro hoda, Abhidhormo hoda hole sini je dhormo hoda, ta hintu noi. Oi, siniyo dhormo hoda. Te se dhormo hodani hi upolokke icche? Siniyo Buddho unottun je manjo hamani sini dinei, manjor asoronani dinei, manjor hi hoi suk dukkani obolombon gurinei se hodani icche de, se hodani hoyon de, de. Oni noi. Tripitokor 84,000 dhormoskun agon, se upodessani icche de, je debota maniyor suk dugor hoda kendro gurinei, obolombon gurinei, uddesho gurinei. Tahole je manjo hoda. Te sini sari Arjo Sotto dhormo. Te ikkeyo ami ba tumi ja ja onubhob gorir, hiye sugi age, hiye dugot pori age, hiye anondo purti age, iyeniyo bekkani je dhormo. Ei jabotiyo dhormo inittun gyan lab gurinei sotto, iye gurinei hi hoi, aharon gurinei jonmore thum gorana, bondo gorana olode dugottun mukto ona. Jonmo thum guri no parle, bondo guri no parle dukkan thum nei, sain nei, soloman. Soltei thebo. Te jekke jonmobo ekkere thum obo, bondo obo, dukkono ses. Iyen olode bidya. Te siyan bidya lab guribatte dhormo hoda ai. Te jemon bibhinno upoma, ama ei hiyano sedokke upoma di hua eje. Jiyan ami ponchoskondo, nam rup, sari dhatu, ja hoi na heno de. Te jemon dhoro, amar ei hiyagan, ei je mangso age, rokto age, hi hoi, jini norom ongso, te sini protistito age sokto ongsoani, sokto, jini doro tar moddho dinei. Hi hoi jemon osti, ar pora ai, arunor darai oi ama hiyagan porichalito ba kormokkon oi age. Ekkan iya, hi hoi, ja te ham guribar, bichoron guribar sokkom or. Te jar osti no thai ba norom, tar hisutei ham gorana ho, bichoron gorana ho, obosthan gorana sombobpor oi no udi. Je aruno darai, osti darai. Toi sombhob oi. De, ei je dhormo yo thik se dhoronor ami gyan guri pari, mulyayon guri pari. Jemon dukkho sotto gyan, somudoy sotto gyan, nirod sotto gyan, margo sotto gyan. Iyeniyo, ei gyananiyo hi hoi, oi ama hiya aro dukkiya. Ei sari arjo sotto gyanor darai oi hi hoi, dukkho mukti orjon guribar shoktiyan utponno oi, samorthoan toiyar oi. Sari arjo sotto gyan poripurno no ole, durbol no ole, dugottun mukto oi no pari. Oi na, ar hin, mane norom hiya manjo dokkiya oide ai. De. Ugua sedekkiya jemon bikolango manuj siba tar jibonan dole hi hoi ham guri hei no pare, jei no pare. Ja guribar, guri no pare, bikolango. Te e amaro sidikkiya oi sari arjo sotto dhormo ho, gyan ho, siyanor opuron ba obabe, durbole ami uggo gyani obar ho, hi hoi, dharmik ona ba sadhu sajjon ona, ebabe hi hoi margo gyan phol lab gorana, iyeni amar lab noi, orjon noi. Sari arjo sotto gyanor sottor opurnotar karone, obabor karone de. Te ei sari arjo sotto dhormo ho, gyan ho, sotto eni. Te jara ei hi hoi, dhormo hoda suninei ok, ba gyan udoy guri parinei ok, othoba nije ei suk dukko bhog gurinei ok, je hono karone sari arjo sotto gyanan odhigoto guri parile, te tara oi ekko hristo pusto poripurno byokti dokke ai, deho dokke oi paride ai, oi paron. Tahole ei sari arjo sotto dhormoan aro hoi pari, jemon ei je tumi building gojjo, ek dalan hoda, te judi pillar-un judi no odak, beam-un judi no odak, bana iddola iya ta ugure te dinei, othoba cement, balu, e somosto eni libi dai. Honodin sombhob no olun di tala, tin tala ekkan building gorana. De? Te building-an iya mane tigi agede, darei agede, je beam-unor ugure, ei hi hoi, pillar-unor ugure, tuni unai. Tar darai oi tigi agede, gori utte de. Ei siyan yo, ei dhormo yo, dukko mukti dhormo ano sidikke ami hoi pari jai. De, ei dhormo gyan mane sari arjo sotto lab no goronan olode ei hudo neiya ghor tulona dokke. Tuni neiya ghor tulona dokke. De, sidikke je tuli pare do. Hudu, iya, tuni sara, iya sara. Mane hona hode, hiju, iya, dagedi, iya, bera birinei. No arone, jemon pek baja, sikkyo. Baninei thei pare. Te siyen yo onek dega jai, ei, itihasot, se hijo madi dola, iya, thobi dabai, othoba go bidiyot gat guri arai manuj bosobas gojjon, goron. Emon ki bottomaneyo agon mone oi sidikke. Te siyeniyo je ghor hua puribo do. Karon siyot agon bosobas gotton je ghor. Te thik ei ogyan guri jinghani hadanayo amar, ei sidikke ghoro dokke ai ami. De, tuni neiya ghoro dokke, katamo iya, sidikke neiya ghoro dokke amar jinghani ani. Te, oi jara iya hi hoi gyan lab gocchon, Buddhor gyan, tar dhormo, sari arjo sotto protyokho gojjon, tara ei building-o dokke oi pajjon de ai de. Mane hi hoi, doromoro, ucchu ojol ugure udi pajjon. Ta tumi ami ejot sikke oi, se madi tola ghoro dokke agede. Sono salo ghoro dokke guri agede. Te sittun ikke amar dara mara oba porte ai. Building-o dokke. Ei Buddho gyan lab gurinei tar sotto, iya, orjon gurinei guri. Ajei sebabe ei sari arjo sotto sidikke ham gore amar. Te, sari arjo sotto, jemon tumi ini ja goror, dan goror, sil palor, bhabana goror, ini olode Arjo Ostangik Margo. Te Arjo Ostangik Margo do iya agede, bornona gojje agede hidi. Sommok dristi, sommok sankalpo, sommok bakyo, sommok kormo, sommok ajib, sommok byam, sommok sriti, sommok somadhi. De, Enekke bornona gojje age. Siyeni ekkan dhorona hamor nang ai de. Jiyan hoi, headline-ot jemon iya hon, se iya hi hoi, songbad, tar iya mule aro onek iya bidire thai, heading, heading. Te eganiyo ei sommok dristi songkolpo ini hamor se ekkan head iyagan ai. Nangan. Te siyan ikkine oi ham gurinei, acharon gurinei, ba gyan lab gurinei, iyan jar jar jibonotte goton gorana, guri tulona. Te iya sommok dristi, mitte dristi ja hissu age, iyanire gyan utponno gurinei bekkani dur gorana, porisuddho ona. Te sekke hi hoide, sommok dristibo goton obo, gori udibo de. Mitte dristi dabedi honle, gyanor darai mukto oi honle, te oi progga, jiyan janana, bujana, hoi parana, siyan olode progga ba bidya, gyan. Ei siyanor darai oi sommok dristibo gori ude, protistito or. Seibabe sommok songkolpo, sommok kormo, sommok ajib siyeniyo sidikke gora otte ai de. Jemon prani hotta no goror, te sur no goror, por paholla no or. Ebabe hi hoi, sommok kormobo porisuddho or. Te sommok bakyo, mije hoda no hor, pijumme hoda no hor, somprolap, hingse hoda no hor, edikke gurinei bakyobo porisuddho or de. Te mitte dristi no goror, lobh no goror, harore hingsa no goror, ikke guri monan porisuddho or. Ebabe oi margo dhormobo gotonotte, gori udatte de. Te icche gotte, hille gotte, ikke gurinei edokke poripurno obo. Te hi hoi, oi sukkan onubhob obo, upolobdhi obo. Jemon mitte dristir darai ami onek kisu harap gottong, tumi harap guri diya. Di, te ikkine sini no goror ar. Sittun biroto oyo. Ekke gom guri haror, gom goror, unyai no goror. Tahole sekke ei sukkun onubhob or, upolobdhi or, noni? Te mitte dar gotta, unyai gotta, harap gotta, duj gotta, tahole sekke hi olun? Duk no olun, hosto olun, de, bipod olun, hoti olun, te ikkine sini nei ar. No goror jekkene sini no ejer ar. Te ikke gom goror, gom phol er. Gom mane suk otte ai de. Te ebabe ei gotonor darai ei sukkun upolobdhi or, onubhob or. Te thik sebabe onnanno ei je margo iyeguno, dhormoguno, sommok byam, sommok sriti, sommok somadhi, iyuno jebabe guribar hor sebabe guri parile, bane parile, tahole oi mitya margo darai ja ja duk utpunno oi, hosto utpunno oi, omongol ba dukko jontrona, sini no ora, no tara. No or jekkene ei sukkonam, santiyan sekkene hi or, upolobdhi or, onubhob or. Ei senotte suk. Te ei sebabe iyen do bajjik babe upolobdhi ai. Te kine oi adhyatmik babe siyan progga darai, gyano darai. Jekke hono hi hoi tomar kosto hebar, duk pebar, mane, jontrona bhog guribar moton ham no goror ar. Ei siyen olode be sukkan oi ei jalloi, te jalloi. Te ei sikke gurinei oi hi hoide Arjo Ostangik margo gotonor moddho dinei, mane, margo sotto goton gurinei oi nirban sugore protyokko gorana hotte. Nirban sukkan protyokko upolobdhi. Ni, ta iye do oi kormo duccheni, pappani, onyayani biroto oinei gom ham, punyo ham, kusol ham gorana darai ja tomar mongol suk santi or. Ei siyanoi suk, siyanoi hi hoi mukto. Oi dukkottun mukto, bipodottun mukto, hosto panattun mukto, no na? Ei sikke gurinei oi nirban santiyan sikke gurinei amattun upolobdhi obode. Te Arjo Ostangik margo achoron palon ba poripunno goronar moddho dinei oi nirban santiyan sukkan ba siyan hi hobo? Dukkho sotto, somudoy sotto, nirod sotto. Ei nirod sotto amar, tomar je guri pare, tar protyokko obode. Te nirod sotto mane ei je okusol pap, sini nei ar, ei nirod oi jiyegoi. Tahole nirod oye jekkene dukko no tar do ar. Te oi ei je protyokko. Enne gurinei ei je keleso, obidya, trishna, ei somosto dhormoani gyanor darai tomar upolobdhi gurinei tyag guri parle, mukto oi parle, ei nirban santiyan sikkire amar hi obode? Protyokko obode. Nirod sotto ai, ei siyen obode nirod sotto. Thik se enne ama ponchoskondho deho, ei dukkono, ei dehoanor protiyo gyanor darai asoktohin, onasokto oi parile, tahole siyot oi nirod sottoan protyokko guri paride, paribonge de. Asokto thele ami no pari, nirod sottoan ai protyokko guri. Sakkat, iyan olode sakkat. Te sikke gurinei oi dugottun mukto oi paribatte. Te aro indi dukko sotto, ei amar deho jibonan dukko sotto hoi, ponchoskondhore dukko sotto. Te iyan obidya trishna tyag gurinei. Tyag mane ei dhormo hoda sunor, boi poror, ini bhabona goror, hi hoi, gobesona goror, de, ei bidya gyan labor. Tahole iyan olode oi obidyare tyag gora otte, de, te oi trishnare tyag gora otte. Obidya trishna tyag gora no ole ami dhormo hoda noyo sunidong, acharono no gottong, noyo haledong de, Buddho sikkani no sidong. Te tyag guri se harone ami Buddho bichchej guri, sroddha guri, tar dhormo sunir, tar hiya gyan lab guribar sikkha gurir, tahole ede obidya tyag gora otte. Obidya tyag gurine guri, te ami ei dukko sottore gyato oi hatte, jani hatte. Jemon ponchoskondho hi, ami age no suni do, to tumi hoito no suno tumiyo. De, ponchoskondho hare hoi? Ami sunitte jekke bhikkhu songho ama idu icchon, uyon. Ta tar porendi pujjo Bonobhante icche, uye. De, bises gurinei Te tar age sunileyo hoito no buji. Ponchoskondo, e somosto ini ai, nam rup. Te pujjo Bonobhantettun sunde sunde te hiju hiju buji pare. Te buji pare te ejenotte giyato otte. Giyato oyei de. Jiyan giyato hoi parir, ejenotte giyato oyei de. Ponchoskondo hi, nam rup hi de. Te hi harone ui obidya tiyag gurinei. Amar je ojana elo. Ojana elo de siyan obidya. Te se ke suni nei, sigi nei, buji nei, ui obidyan hadi jiye oi, bidya oye. Ei obidya trishna tiyag gurinei, ei ponchoskondhoan porichoy oide, janede, giyato oi parode. To undi margo sotto gothon gorle niroj sotto protyokko oi. Bujile? Mane ei dukkani hi hi harone uggwa manuj, uggwa prani, poran bola duk pai, hosto pai, bipodot pore, omongol oi, sini sari nei. Te jini jini gom gorle mongol oi, suk oi, bipodot no pore, duj no oi, sini gore. Te sini guri garai margo sotto gothon oi. Se gothonor darai oi je suk oye, ei siyan protyokko oi. De, ei olode niroj sotto. Margo sotto gothon gurinei niroj sottore protyokko gorana. Te indi obidya trishna, somudoy sotto tiyag gurinei. Somudoy sotto, obidya trishna, somudoy sotto hoi. Somudoy sottore tiyag gurinei dukko sottore giyato ona. Mane sinana ai, bujona. Te ami je nam rup ponchoskondo, agun pani madi buiyar, ami, amar je atta nei, hono poran nei, de, uggwa sotto noi, ei siyan bujona olode giyato ona, hoi parona noi. Te jekke ami hoi no pari, sekke ami giyato noi. Te ikke bohu manuj no agon na, ponchoskondo ye hoi no paron, no sinon, no bujon de. Tahole siyen giyato no on de ejo. Hoi no paron, no sinon de siyene. Te jekke dhormo hoda sunibak, Buddho hoda sunibak, jekke bujibak, o, te hoi pare ikke ponchoskondo. Ei sekke ui somudoy sotto tiyag obo de ai, de. Te ui dukko sottoan giyato oi paribak. Ei siyan de. Tahole ini gyanor darai oi, hi hoi, obidya trishna tiyag gore ebong gyanor darai ei je ponchoskondo dukko sottore porichoy paide, sini parede. Te gyanor darai margo sotto gothon guri paron, gyanor darai ham gurinei ai. Te gyanor darai oi ei niroj sottore protyokko gorana sombhob oi. Ebabe ei sari arjo sotto jekkene sugotito obo ekjonor monot, gyanot, upolobdhit, te dhoromoro uggwa dharmik oi pare, gyani oi pare, ebong hi hoi arjo pudgol, arjo purush, sebabe tar jonmo oide ai. Ta tar agendi onarjo ba hi hoi, ei jemon manjo somajor moddhe bajjik bhabe ami jiyan degei, jara tumi ami ja jiddur hi hoi pora lega sikkei, bidya orjon gojjei, te se onusare ami protistito. Te aro onek manuj agon, te hono lega pora sigi no paron, no sigon, ebong manuj somajor sombonde, dej bidejor sombondeyo eto dharona nei, sedokken manuj je agon de. Te idu no theleyo ei pittimit siyan onek onchol age, onek jat agon sedokke, siyan manuj agon de. Ei siyan ai. Te jara iye andarot. Te amiyo te ui sari arjo sotto dhormo gyan ba ei siyan poripurno no bujiye oi tele male, thik sidikke jibon hade di ai. Te oi jara sariya ajjo sotto dhormo bujjon, janyon ba kisu gyan lab gojjon, te tara olokke oi kisu ordho sikkito, te margo phol lab guri palle poripurno sikkito, se dhoronor dukki ai. Te sebabe pujjo Bonobhante no hoi na, Sotapanno, Sokridagami, Onagami, sigunore prokrito sikkito bilinei. Te jemon, hi hoi, IA pass, BA pass, MA pass o dokke. Te mane tulona gurinei hoye di ai, hoito sikke desona age. Mane, MA pass, orhot ole MA pass. Sidikke ai. Te hi hoi, BA pass gorle onagami. IA pass gorle sokridagami. SSC, matric pass gorle, hi hoi, sotaponno, sotapotti. Sidikke tulani dine huye di ai. Sei dhoronor ai. Tahole ei, ini dhorme sikkito ai. Jeni somajo sikkito, jador sikkito, ini olode ei anya ai. Iskulot, kolejot, varsity-t purinei ja sikke, ini olode somajor ba bajjik sikke ai. Te ini olode margo phol lab gorana ini olode dhormo sikke, dhormo gyanor dara sikkito. Siyan ua jatte ai. Te oi margo phol no ole, jare oi sikke nei, bidya nei, siyan jado dukkiya, sekke manjo dukkiya, somajo dukkiya obostanot thana ai. Ei bai poriborton. Te edikke gurinei amar gyanor unnoti ok, sotter unnoti ok, jananar unnoti ok, ebong bujanar unnoti ok ai. Te sikke hamona guri dinei, ecche tomar, hi hoi, sugotte, mongolotte, je onusthan gorile, punyo gorile, ei punyor darai tumiyo bekkun sugi o, suge thago. Jara mori jiyon, tara tomar punyo bak pinei sugi odok. Ar dikke no dikke poran bala o, tara tomar punyo loi sugi odok, tomare hi hoi abot bipodotte rokka gottok. Eibabe bekkunor ihokal suk ok, porokal suk ok, anirban kal suge adinei, hono ekjon obot bek oggenottun mukto, trishna shokti ani hoi gurinei, ei jonmo jora bedi moron indi dukkoni thum guri haro para. Ei nya hetu oi tokkune thum guri dilo.